Pawlkom, Khristian pawlkom kan ti le vete in minung a sawh ringring i, Pathian a zumtu, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti i, Jesuh Khrih upatnak, lalnak a petu, cu Khristian pawl kha Pathian biakhawm dingah, Pathian hna ṭuan tlang dingah khat le khat thazaang pe aw ton ding i, a bur i umkhawm hna ṭuan tlang kha Khristian fellowship a si i, cumi cun thil pahnih lawng tuizan ah hin hnaṭuan thupi kan nei in ka hmu i, hi hnaṭuan thupi hi a sung i member tinkim in thungai thlak in ti menmen si loin serious zetin kan thupiter i kan nun suahpi a si ah hin cun Khristian fellowship khuitawk hmun khal kan cak ding taksa thinlung thlarau ah. Ruangah tuizan ah thuhnih lawng hi ṭuan ding kan nei tiah a zaten hi thuhnih sungah hin a kim thluh tin ka hmu. Cu ruangah tuizan ah cun Khristian fellowship in hna a ṭuan dingmi a pakhatnak ah sim ka duhmi cu sungtel member zaten Pathian thawn pawlkom awknak thuk zet an nei ding. Cumi cu Khristian pawlkom i a hmuitin dingmi le a hnaṭuan dingmi, member kan tam ti men kha si lo, member kan karh ti men kha si lo. Khristian pawlkom kan si, kan tumtah bik dingmi number 3 te um dingmi cu member zate rori in Pathian thawn pehzom awknak kan neih lawng si loin pawlkom awknak thuk zet kha nitin i number 3 pakhatnak i kan ret ding kha cumi cu a thupi bikmi si. Kan Bible sungah cumi cu thukham hlun ah siseh, thukham thar ah hin a rung lang nasa mei i kan Bawipa Jesuh Khrih khal in Matthai bung 22 cang 37 ah hiti in sim i, cumi cu tuizan ah hin kan zoh ding si. Cu Pathian pawlkom awknak timi ah khan ka vong kir sal duak ding i, ziang ruangah a thupi ti si len, Pathian pawlkom awknak kan nei lo a si len, Pathian thawn pehzom awknak thuk zet, pawlkom awknak thuk zet kan nei lo a si len, Pathian fa kan si ko nain Pathian ram hrang i cangvaihnak le mihlo runsuahnak le Pathian ram hrang i hmanraw ṭha si dingah pawlkom hin thazaang kan nei lo, zianghman tuah theimi kan nei lo. Cumi kha John bung 15 cang 4 in cang 5 kha ka run siar ta ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih in Johan bung 15 ah hitin a sim, "Keimah thawn pehzom aw uhla kei khal nanmah ka lo pehzom ve ding. Sabit hnge cu amahte lawngin rah a rah thei dah lo. Sabit hripi thawn a pehzom awk lawngah a rah thei a si." A fiang zet. Cubangtukin keimah thawn nan pehzom awk lo ahcun nan rah thei hrimhrim lo ding. A von sim pehmi cu panganak ah, cang 5nak ah, "Keimah cu sabit hri ka si i, nannih cu a hnge nan si. Zokhal ka sungah a um i kei khal a sung i ka um cilhmi cun rah tampi a rah ding. Ziangahtile keimah tel lo cun zianghman nan tuah theimi a um lo. Ziangahtile keimah tel lo cun nan tuah theimi zianghman a um lo." Tahṭhimnak ah hitin ka von sim ding i, electric hi a cak ngaingai, a ṭih khal ṭihnung um tuk si. A tha a cahzia le a thil ti theizia cu mi a laih pang ahcun minung nunnak khal hmakhatte ah cem thei, cutluk i a cakmi thil ti theinak nei a si. Asinain cui electric thacak zet kha plug thawn in a zom aw lo, a hri a peh lo a si ahcun, ziangtinkim bulb pawl kim ṭhepṭhep in um khal sehla, plug ah kan connect lo, kan pehzomter lo a si ahcun, zianghman cahnak, thil ti theinak a nei cuang lo. Cuvek cekci in Khristian pawlkom hi Pathian ram hrangah cumi kan tuah ding tiin vision tum taktak, thupi taktak kan nei i, minung khal tam tak kan si men ding. Thlarau lam hnaṭuannak ahcun mipum tam lam hi nehnak a si lo. Thlarau lam i hnaṭuannak ahcun kan nehnak hi amah Bawipa a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah Khristian pawlkom ah kan focus dingmi cu, a thupi bik i kan retmi cu, a sung i member zate hi Pathian thawn pakhatnak ah pehzom awknak an nei ding i, ṭongkam dang kan rel a si len, member zate sungah kan focus dingmi cu Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiin hna i theih men si lo, nunnak rori i cohlannak theihnak kha a pakhatnak um ding. A pahnihnak ah kan focus thotho dingmi cu Pathian hrangah thil ropi tak tuah tum ih busy zet ih Pathian khal be man lo, Pathian khal pawlkom man lo, thla khal cam man lo ih hnaṭuannak ih busy zet hnakin kan hrampi le kan cahnak, kan source a simi Pathian thawn caan tam tak hmang ih thuk zet ih pehzom awknak kan neih kha cumi cu nambat ṭit a hmaisa bik a thupi mi si. Ziang ruangah ti si len thlarau lam raldonak ah, Satan ram ṭhiatbalnak ah hin Pathian ih cahnak huham thilti theinak tel loin kan minung ih fimnak kan thluak ringawt hin zianghman hlawhtlinnak in pe thei lo. A feng em emnak cu Saam 127 siarnak 1 le 2 kan zoh a si le, Bawipa in inn a sak lo ahcun inn saktu pawl cu an banglak men a ti. Bawipa in khuapi cu a kil lo ahcun a ti, a kiltu pawl cu an banglak men, an meng banglak men a ti thotho. Curuangah Khristian pawlkom ah, Khristian fellowship ah a hmaisa bik ih ziangtik lai caan khalah kan hnaṭuan thupi bik kan ret dingmi cu, ziang kha lo le tiin kan hmanrua hreitlung maw lo thlo ding vek ih kan lai kan pok mei si loin Pathian thawn member tinkim ih thuk zet pehzom awknak a nungmi pehzom awknak kan neih ṭul. Bible sungah kan theih lar zetmi Matthai bung 6 cang 33 ah, a ram le a dingfelnak hawl hmaisa uhla thil dang hmuahhmuah cu a lo pe bet thluh ding, tiah Bible ah kan hmu ih, khimi khi mi tampi in a ram le a felnak hawl hmaisa uh ti khi voikhat te lawng kan tuah ding mi ah kan ruat. Himi a sualmi a si. Mi tampi cun, Pathian hawl hmaisa aw, Pathian pom ta aw, Pathian cohlang ta aw, ṭongkam dang kan ruat seh, piangthar ta aw, na pianthar thluh hnu le thil dang na tuah ding an ti. A si lo. Khimi khi nitin si, nitin. Nitin rawl kan ei a ṭul ih kan dam kan cahnak ding hrangah cuvekin thlarau lamah cak ih hmual nei ih Pathian ih hmantlak hriamhrei kan si ih kan pawlkom thlarau lam ih kan cah theinak dingah, khai, Pathian thu ah ka rak um dah, Kawlram ih ka um lai cun kawhhran hruaitu ka rak si dah, mino hruaitu ka rak si dah, kan khua ahcun kita tumtu ka rak si, hla hruaitu ka rak si dah, si dah timi kha a tawk lo. Nitin in Pathian thawn pehzom awknak kan neih ṭul a si. Himi hi tuisan ih kan Laimi lakah a hlo zetmi a si in ka thei. Cumi cu ziang ruangah a ṭul ti si len, Pathian thawn pehzom awknak thuk zet kan nei lo a si len, kan nun a ro, tuah theimi khal kan nei lo, kan tisa rere mei, Pathian ram hrangah cahnak kan nei lo. Curuangah pakhatnak ahcun thuk zetin Pathian thawn pawlkom awknak kan nei ding. Cucu kan hnaṭuan a si. Cuih thuk zet ih Pathian thawn pawlkom awknak nei dingin ziang a ṭul ti si len, thil dang hmuahhmuah hnakin amah a pakhatnak ah kan duh bik ṭul. Pathian lo lam sungah hna ka von ṭuan ih tling lo zetin Pathian ka rian deuh deuh ih ka hmuh feng deuh deuh mi cu Pathian pawlkom man lo le Bible siar man lo le Pathian thawn caan pe man lo khop ih ka busy ih rawngbawl hnak ih ka ṭuan hnak hin Bawipa thawn caan tam sawn kan hmannak ah hin Pathian a lung a awi ti fiangten ka thei. Cumi cu thil thupi ngaingai a si. Culen Pathian thawn pawlkom awknak hi ṭongkam dangin kan rel a si le ziangtluk Pathian kan duhdawt ti langtertu a si. Thukham hlun kan zoh a si len, Daan Peksalnak bung 6 cang 5nak ah Pathian in a mi pawl hnen ihsi a beiseimi kan hmu. Cumi cu sui le ngun a si lo. Caw thauthau, tuu thauthau a si lo. A mi pawl hnen ih a hmaisa bik a beiseimi cu ziang ha ti si len, hitiin Ca Thianghlim ah kan hmu, Bawipa nan Pathian cu nan thinlung zate, nan nunnak zate le nan thazaang zate in nan duhdawt pei. A pakhatnak ahcun Pathian hrang ih ṭuan kha si lo, Pathian hrang ih pumpek kha si lo, sum le pai thawh kha si lo, kan fim kan thiamnak hman khal a si lo. Cumi pawl hmuahhmuah hmaiah Christian Fellowship members pakhat cio kan nunnak ah, zumtu zate kan nunnak ah Pathian a duh bikmi cu, Bawipa, nangmah ka lo duh bik, Bawipa, nangmah ka lo uar bik, Bawipa, nangmah lo hi cun ka ngam lo, nangmah lo hi cun ka tlei thei lo ti ih Pathian rori kha a pakhatnak ih kan riat ding kha Pathian duh bikmi a si. Cucu mitui ka run tarlanmi Matthai bung 22 cang 32nak ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih in a run rel leh sal ih hihi thupe aw, thuzawm aw a si, a thupi zet ih ka run siar sal ding. Matthai bung 22nak cang 37nak ah Jesuh in, "Bawipa na Pathian cu na thinlung zate, na nunnak zate le na ruahnak zate in na duhdawt pei," timi hi a tum bik le a pakhatnak thukham a si. Cun kan Khristian nun ah hin ziangha thupi bik, Pathian hrang hnaṭuannak ah ziangha thupi bik, pawlkom in Pathian ram hrang hna kan ṭuannak ziangha thupi bik kan ti si len, in rundamtu thil dang hmuahhmuah hnakin amah Pathian a kha a hnaṭuan si loin, a thluasuahmi khal si loin, amah rori a kha a thupi bik pakhatnak ah kan nunnak zate, kan thinlung zate, kan ruahnak zate in kan duhdawt ṭul si. Cumi ding cun caan tla kan pek a ṭul cu. Tuisan ah hin a dai zet hi Pathian duhdawtnak hi a dai zet. Bible sung, Bible lengah Pathian mi taktak pawl hin an nunnak ah hin Pathian hi an rak atcil, an buaipi taktak. Tuisun ni ah Laimi Khristian tampi cu Pathian khi phaw ah kan hmang men. Piangthar maw? Piangthar. Pathian na duhdawt maw? Duhdawt. Kan nunnak ah khan Pathian kan duh kan ti, Pathian kan thei kan ti, kan piangthar kan ti nain Pathian kan duhnak khi a lang lo rengreng. Kan buaipimi khi a dang daih. Kan kaisuakmi le a dang. Curuangah a si kan nunnak ah lungawinak, diremnak le huham thil ti theinak khal a um lonak san. Leilung tlunah buaipi ding, duh ding, hril ding tampi kan ruahnak le kan nunnak la peng theitu um. Cumi lakah a thupi bik cu amah a kha duh bik a si. Na nunnak ah ziangha thupi bik? Zumtu pakhat na si si khawh, Pathian in a lo run suak ih na hrangah na nunsan hi ziangha? Tulaifang ka nun in tham zettu Paul Washer, hrekkhat mino cun a sermon nan rak ngai ṭheu ko ding ih anih hi Heart Cry Ministry dintu a si. Cule Bible thiam zet le Pathian thu ruangih ralṭha ngaingai, America tu lockdown boruak khalah kawhhran khal khar duh lo ih khawm John MacArthur. Annih pawl tla hin Pathian thu an duh zia hi zoh sehla mak tak si. Annih lo khal zumtu hmaisa kan pa le pawl zanvar ti vek tla si, Bible Pathian thu tla an rak siar. Kannih tuisun ni ah Pathian kan duhdawt kan ti si, Bible kan siar le Pathian thawn kan pawlkom a mal tuk. Minute 5 hman thla cam thei lo ti vek. Nikhat ah nazi khuai hman Bible siar lo ti vek cu ziangtin so kan nunnak ah Pathian duhnak kan theih ding? Pathian thu thiam si le kan duh. Pathian ih pawlkommi si le kan duh. Pathian thawn caan hi kan pe lo tuk. Kan ka cun Bawipa kan lo duhdawt kan ti nain hla ih ka lo duh ti khal a ol tuk. Mi hla phuahmi kha ka lo duh ti sak khal a ol tuk. Asinain kan nunnak taktak ah hin Pathian duhnak um maw? Kan buaipi taktak maw Pathian hi? Paul Washer cu voikhat tlawng pakhat ah tlawngkai a si lo nain conference fate a um ih cutawkah a va tel ve ih cuih conference ahcun ruah lopi in John MacArthur kha thusim ding an rak sawm ih John MacArthur cun thu a rung sim ih cumi cu neta ah Paul Washer in ka nun in thlengtu a si tiah tetti a khan. Cuih John MacArthur ih ṭongkam cu ka rak la ti, ka adopt a ti, ka rak la ih tuisun ni tiang ka thlah nawn lo ti. Cuih John MacArthur cun conference nak hmun ih a ra suaktu pawl hnenah minung kan nunsan hi ziangha si ti kha thusuhnak a tuah ti. Minung kan nunsan hi ziangha si? Cutawkah amah lala in a phi pek cu minung kan nunsan hi Pathian theih, Pathian thu theih le Pathian thusim cu lawng hi si a ti. Thil dang zianghman a um lo ti. A pakhatnak ah minung hrangah Pathian kan theih, a pahnihnak ah Pathian thutak kan theih, a pathumnak ah cuih Pathian kan theih, a thutak kan theihmi sim le phuan. Cumi cekci cu si minung kan nun san a ti. Cui thu cun Paul Washer kha a tham a deng tuk lawmmam i Pathian hnaṭuantu menmen a rak sinak le a rak daithlannak pawl hmuahhmuah kha a cok tho thluh i a nun a thleng thluh i tu ah Pathian mi hman ropi zet mihlo tam tak runtu le Pathian thu sung rori ah sun vuivui zan varvar i ciah aw thei minung pawl an rung cang. I tunaite ah kum 74 si in May ni 19 ah khan leilung tlun a suahsantu Pathian mi hman ropi zet Ravi Zacharias khal mi ropi tak si. Tuikum 2020 ah hin England ram i Pathian thutiam le Pathian mi hman ropi zet David Pawson khal leilung tlun a suahsan ve. Mi ropi zet zet tuikum sungah hin Pathian hnen i cawl an um. Ravi Zacharias kha a thih hlan te ah anih kha khensai thi a si. Philippine i kawhhran pakhat ah thuthang ṭha a sim i cumi ah cun khensa natnak kha an thei hrih lo. Khai a thucahmi le a thusimmi kha ka ngai ringring, ka nun hin tham nasa. A thih ding rak thei cia vek khi si. Cutawk hi a thuthang ṭha simnak ah cun hitin a ti: "Kei cu Pathian hnenah cawlh ka man zo," a ti. A sermonnak ah Pathian thu ka sim ding hmuahhmuah i lang hi ka sim thluh zo. Ram tampi ah ka tlawng i ka phuan ding le ka sim ding mi hmuahhmuah ka sim thluh in ka thei. Thuthar le hlathar khal hi sim ding ka thei nawn lo. Pathian in sim ding le phuan ding le zirh ding le theih ding i i simmi zate ka theh thluh in ka thei a ti. Cui nun hi ropi tak si. Leilung tlunah Pathian mi hman ropi tam tak an um i cu vekin ka rongbawl hna ka ṭheh rori a si. Pathian thu ka laih ding zat ka lai, Pathian thu ka sim ka phuan ding zat ka phuang a ti theitu hi ka thei dah lo. Bible ah Paul a si, Ravi Zacharias a si. Anih Ravi Zacharias ta hi Anglican an si. A background ah India ram Chennai ah a suak i kum 17 a si tiangah hin Pathian um zum lo tu a si. Voikhat cu Pathian um zum lo na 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 cu a nun beidong in tur a in i amah ten thah awk a tum. A rang a rang in sizung an tlanpi i Pathian in nunnak ah tumtahnak a nei si pei cu. Cutawkah sizung an tlanpi tikah sizung ah khan Christian nurse pakhat a rak um. Cumi khan a zoh a zoh i Ravi Zacharias in nui hnenah khan Bible a pek. Cu a nu cun Bible cu a siarsak i Pathian thu hi a mak a zet si. Mi nun thlengtu lawng si loin kan nun rori khal thlengtu si. Mak tak si. Cucu a nu cun a siarsak i John bung 14 cang 9nak, "Kei cu a nungmi ka si ruangah nannih khal nan nung ve ding," timi te kha a nu a von siarsak tikah cui Pathian i ṭongkam cun Ravi Zacharias i nun kha feisun bangin a sun i a nunnak ah hin a sual theihnak, a sual zia theihnak thuk zet a pek rualrual in a nungmi ka si ruangah nannih khal nan nung ve ding timi Pathian thu khan a nunnak ah hna a ṭuan i cui hmun ah cun nangmah hi Pathian nung taktak na si tiah Jesuh Khrih cu a cohlang i a zum i cule hitin Pathian hnenah thutiam a tiam i, "Bawipa, hi sizung i si hin dam le cak tein i suakter a si ah hin cun thutak ka zingzoinak ah hin lungto pakhat khal hi hrelh loin ka phok thluh ding," a ti. Pathian in cutin damnak a ron pe i Canada ah an sungkuan an vai i Ravi Zacharias International Ministry timi a din suak i leilung tlunah biaknak dangdang, sakhua dangdang pawl thawn Khristiannak hi calta vaw in apologist, Pathian thu thiam zet, a zumnak humhimtu ropi tak mei ah Pathian mi hman ah a rung cang a si. Rel duhmi cu ziang ha ti si len a nunnak ah khan kum 17 tiang kha Pathian um zum lo si khal sehla, Pathian i duhdawtnak a von theih feng kha cun Pathian thutak laihlannak kha hin ka tikcu caan hmuahhmuah, ka nun hmuahhmuah lungto siseh pakhat hman phok loin ka hlah lo ding tiin a ti, a tuah taktak a si. Tuisun ni ah hin keimah khal hi thu pawl ka theih tikah hin nep ka ti aw nasa. Pathian thu hi ziangtlukin ha kan buaipi, Pathian thutak thei ding hin ziangtlukin ha Pathian hi kan hnauh hnan. Ka sim ṭheu, a ngaingai tein ti le cu, zing nazi 6, 7 ah khuavan hlanah kan pumcawmnak ah kan tho ih sunvui hna kan va ṭuan ih zanlam ah sim taktak ah kan boss le pawl mithmai kan zoh, customer mithmai kan zoh, kan rilrawn hmanah kan tuar cuahco. Cumi cu ziang hrangah 50, 60, asilole 100 kan ngahnak dingah a si. Cuih sumpai ngahnak ding ih cuti vek ih zingah kan tho ṭun ṭo ih sun nihlawh rori kan von tuar ngam vek hin Pathian thutak rori amah duhdawtnak ruangah amah thawn pawlkom awknak thuk zet nei in Pathian kan duhdawtnak hi vel men lawng si loin a thu kan buaipinak ah, a ṭongkam kan atcilhnak ah le thutak theihfiang kan duhnak ah hin a von hmang taktak sehla kan nun hi a danglam tengteng ding. Kan ṭong a danglam tengteng ding. Kan cangvaih dan a danglam tengteng ding. Kan buaipimi khal a danglam tengteng ding. Curuangah Christian fellowship kan ti tikah zumtu a bur ih um tinak si mai. Pathian ram hrangah nungtlang ding le thazaang pe khawm ding a ummi hrangah a thupi bik cu thil dang hmuahhmuah hnakin Pathian kan duhdawt ih, Pathian kan theih ih, a thu sung rori ah kan ci awk ih, thungai tlak ih, thutak thei ding ih kan caan kan pek. Ṭongkam dang kan rel a si len kan Khristiannak ah hin kan serious a ṭul si. Ziang ruangah sual tla hi sual vekin kan hmu lo ti si len Pathian thu kan hlat tuk si mi tampi cu. Pathian thu kan hlat tuk. Nikhat ah hin nazi 3, 4 tal maw Bible siar in siar liam men lo in cafang pakhat ti a ti duhsan khal thei ding rori in buaipi sehla kan nunnak ah hin Pathian aw, Pathian thutak, Pathian thlarau ih khahnak, Pathian theihnak in kan khat ding a si. Curuangah Christian fellowship zumtu pakhat a simi hrangah thil dang miangno hnakin a thupi bikmi cu Pathian duhdawt si. Pathian thutak hal duah do ih amah thawn thlaza camnak thawi pawlkom aw ih Pathian pawlkom man lo ih kan busy-nak hmuahhmuah hlon thluh, tansan ngam thluh, cumi kha kan ṭul bikmi, kan hnaṭuan dingmi a si. Mi tampi cu cumi kha kan daithlan, kan daithlan si. Kan Laimi pumhuap in tuisun ni ah vanram kainak fang ah Pathian hi kan duh, hremhmun dawntu fangah kan duh. Kan piantharnak kan check awk taktak ṭul si, kan check awk taktak ṭul si. Ziang ruangah so kan nunnak ah lungawinak a um thei lo? Ziang ruangah so phurrit kan phurh ṭheu? Ziang ruangah so kan nunnak ah ka ra ve, ka ca ve kan ti ṭheu? Rawl ei mal na na cu an tha khal a mal si. Kan thlarau nunnak a simi, kan cahnak hrampi a simi, Pathian thawn pawlkom awk, Pathian thutak siar bih, cumi sung ih caan hman kan daithlang tuk si. Curuangah Macau lam ih a ummi pawl kha ka lo fiang ciah lo, Pathian duh zet zet. Sunvui Pathian thu ruat ih Bible catlang pakhat hnih khal kan theih feng lomi theih fiang tum rori a zirtu tamtak nan um tla si men ding. Buaipi vivo uh. Nan khua le nan ram lam ih nan saya, nan pastor pawl bom dan ṭha zet pakhat ka lo ruah ding. Cumi cu ziang ha ti si len, nan pastor pawl daithlang lo dingin nan duh a si len, Bible sut leuhleuh uh. Khami kha nan bom thei dan ṭha bik si. Bible thu harsa tla sut leuhleuh uh. Cutawk kha cutin a si, cumi kha cutin a si, ziangtin so? Cutin nan suh leuhleuh a si le, Bible hlir kha nitin nan buaipi ding. Ka ti ṭheu ih Satan hi a fim hrokhrawl tuk, voi tampi cu Pathian hnaṭuantu tla hi kan ruahnak peng ding hin a phunphun in in rak la ṭheu. Ngaingai tein ti le cu Pathian hnaṭuantu hin ka sim ṭheu ih buaipi ding pakhat hman kan nei lo, a hleice in pastor le evangelist tla cun leilung tlun thu ka ti men ding. Election maw, Covid maw, a leilung tlun thu ziang kan theih lo kha le poi lo lo lo. A theitu le a buaipitu pawl in rak buaipi seh. Kan Bawipa in mi pakhat kha in thlun aw ti. "E Bawipa, ka pa, in cibaiter ta aw, ka va vui ta ding," a ti. Khami pawl cu mithi pawl in vui seh a ti men. Kannih pastor le Pathian hnaṭuantu cun Bible rori hi kan buaipi ding, kan atcilh ding. Sunvui kan ruat ding, kan siar kan kau ding. Kan inn ih kan um ah, khawlak ih caan kan feh ah, kan caan awl sun tawk ah hi Bible rori hi kan buaipi ding ih, himi pakhat hi Pathian Thlarau bomnak thawn kan thei ih, Semtirnak in Thupuan tiang hi Pathian thu a sinak vek rori kan theih suak thluh ahcun, cumi cu Pathian lungawinak pittawp khal si. Kan Laimi khal Khristian kan sinak a rei tuk ih himi zawn ah hin member nan si hmanah, pastor nan si kher lo, hruaitu khal nan si kher lo, Pathian duh taktak in Bible hi zingsun zan in na buaipi taktak ahcun Pathian Thlarau in fimnak a lo pe thei si. Curuangah Khristian pawlkom kawhhran maw pumpak pakhat a buaimi um kan si khalah member zate kan buaipi dingmi cu Pathian thawn pawlkom awknak le amah kan nunnak ah pakhatnak kan ret dingmi kha si. A thluasuah a si nain tuisun ni ah mi tampi cun kan buaipi cu pakhatnak Pathian kan ret lo. Mi hrekkhat tla cun pahranak lamah si ding Pathian hi kan ret. Curuangah si kan pawlkom ah iksiknak, lungrual lonak, cumi khami politics sia ti pawl khi a um ringring. Pathian kan buaipi lo, Pathian kan zoh lo ṭheu ruangah si. Sauhoi Cung Tum in Thuthang Ṭha simnak tawite voikhat ka rak ngai dah ih a dik ka ti zet. Cu simnak ahcun Hakha ih kan milian pawl hmuahhmuah biakinn an thleng nawn lo a ti. A sim peh vivo ih ziangah ti si len, inn lamah khan zoh ding tete ziangziang maw tuah ding an nei. Kan milian hmaisa deuhdeuh pawl kha biakinn an khawm nawn lo a ti. Tuisun ni ah mi tampi cu Pathian in thluasuahmi phone ṭha maw, Pathian in thluasuahmi computer maw, Pathian in pekmi thil ṭha dangdang pawl kha petu Pathian pakhat ah ret nawn loin a thluasuahmi kan buaipi ih kan nun a ro ṭheu a si. Ziang caan ah ha Pathian hrangah hmual nei zetin kan nun thei. Pathian ram hrangah pawlkom maw pumpak hi hmual nei zetin kan nun caan ti si le, thil dang zianghman duh lo ih Bawipa lawng kan duh bik, kan buaipi caan hi Pathian lam ih, nasa tak ih Pathian ram hrang ih kan santlaih caan a si. Ruangah tuizan ah minung lamdan in number 1, 2, 3, 4 tiin a theory kha tuizan caan ah kei lo sim lo hlawm ka tum lo. A hrampi pawlkom ih kan tuah tengteng dingmi, pumpak ih kan tuah tengteng, pawlkom sung ih um member upa bik nauta bik in pakhatnak ah kan buaipi bik dingmi cu Pathian rori si ti kha. Pakhatnak ah tuizan ah kan tuah tengteng dingmi, kan ṭuan tengteng dingmi, kan daithlan hrimhrim lo dingmi ka sim duhmi si. Thupuan bung 2 kan zoh a si len, Efesa kawhhran pawl kha thil dang ahcun an pumpek awknak pawl hmuahhmuah kha Pathian a lawm. Asinain a hlan ih na duhdawtnak kha na bansan a ti. A hlan ih na duhdawtnak ah kir sal aw a ti. Tuisun ah hin mi tampi cun kan pawlkom hmin tla kan ser. Mi tampi cun pawlkom hmin in kan sunlawinak, kan ngahnak ding ti vek tla kan hawl a si lo. Khristian pawlkom pakhat khat in kan hmuitin dingmi le kan tuah tektek dingmi cu Pathian sunlawih ropitnak ding hrangah amah rori kan buaipi ding ih amah ah kan serious ding, Pathian kan thlunnak ah kan serious ding. Pathian dungthlun timi tla hi a ropi zet si. Dungthlun ti na cu hmai feh ti si lo cu. Dungthlun timi cu kei hruaitu ka si le ka feh ding ih ka dung in in thlun ding. Ka kawi a si le ka kawinak lam an kawi ding. Khami kha dungthlun umzia a si. Curuangah Khristian pawl hi fellowship tinkim a ummi hi Pathian dungthlun ding kan si. Pathian a kawinak nak ah, Pathian a fehnak nak ah, Pathian a thupitermi mi thupiter ding kan si nain, ziang ruangah cu vek um lo kan duh dun kan um ti si. Pathian thu kan siar nawn lo. Pathian thu kan buaipi nawn lo. A mawi hmangah, a menmen ah Bible hi kan hman thlang ruangah a si. Curuangah tuizan ah pawlkom tinkim in nambat ṭit pakhatnak kan tuah tengteng dingmi cu Pathian thawn nai aw zet le thuk aw zet le nung aw zet ih pawlkom awknak. Nikhat ah nazi 1 si thei, 2 si thei, pathum, pali, panga si thei. Pathian hnaṭuantu tla cun thil dang buaipi lo ding. Kha rori kha Pathian thutak rori kha buaipi ve ding kha si ko. Le a rei tuk pang ding a pahnihnak ah. A pahnihnak ah cun sungtel zate in, pawlkom sungah ummi sungtel zate in khat le khat thuk zetin pawlkom awknak a si le duhdawt awknak kan neih ṭul. Cumi cu kan Bawipa in hitiin a pahnihnak ah a ti. A thupi bikmi thukham cu pakhat vek thotho a si. Na innhnen kha nangmah na duhdawt awk vekin na duhdawt ve pei ti hi a si. Moses daan hmuahhmuah le profet pawl ih zirhmi hmuahhmuah cu hi thukham pahnih hin a huap ṭheh a si. Himi hi kan theih feng a thupi lawlaw. Himi zumtu in, fellowship hruaitu in, kawhhran hruaitu in, pawlkom hruaitu in kan kai hnget a si ahhin cun kan nun danglam tengteng ding. A pahnihnak ah ziang maw? Na innhnen kha nangmah na duhdawt vekin na duhdawt pei. Cumi umzia cu Pathian ih a duhdawtmi minung pawl kha, kan keh le vor ih ummi minung pawl kha thuk zet ih pawlkomnak, thuk zet ih duhdawtnak kan nei ding tinak si. Tuisun ih a dai zetmi cu ziang ha tiah duhdawt awknak a si. Vel ih duhdawtnak a tam ih a taktak ih duhdawtnak hmuh ding a mal zet a si. Nangmah na duhdawt awk vekin na innhnen duhdawt aw ti hi Pathian kan duhdawt le vete ih a thluntu ding si. Kannih Laimi cu Pathian maw ka duhdawt, hallelujah, Bawipa ka lo duhdawt kan ti, kanmah le kan kawhhran ahcun thlarau mi bik kan si nain, kawhhran dang le zumtu dang le midang thawn remmi nei lo khai nun kha Pathian thu theih feng lo si. Pathian a ka duhdawt a titu cun Pathian minung pawl a duhdawt tengteng ding. Pathian ka duhdawt a ti si, a minungpi duhdawt lotu cu a lem a si, thuphan a si. Curuangah nangmah na duhdawt vekin na innhnen duhdawt aw. Innhnen a timi cu ziang maw? Samari miṭha thu ah khan tahṭhimnak kan hmu ih, tawizawng tein ka run rel ding. Khami na sim duhmi cu ziang maw? Na hnaṭuannak ah maw? Taksa rori na umpimi an si ah maw? Na veng hnen an si ah maw? A ṭulmi, bom ṭulmi, na tuamhlawm, na kilkhawi ṭulmi na hmuh tikah kei ih ṭuanvo a si lo tiin daithlan men loin, duhdawtnak thawn beiseinak um loin tuamhlawm aw ti kha cumi cu a rel duhnak si. Curuangah mi hrekkhat hrangah cun kan innhnen cu kan boss te tla an si men ding. Mi hrekkhat hrangah cun kan tlawngkaipi tla an si ding. Hrekkhat hrangah cun kan hnaṭuanpi tla an si ding. Hrekkhat hrangah cun kan sumdawnpi tla an si ding. Hrekkhat hrangah cun hla deuh hlek ih a ummi sinan kan rualpi tla an si men ding. A ṭulmi ih hnenah kanmah thawi pehpar awmi kha kanmah kan duhdawt vekin duhdawt ding kha, cumi cu Khristian pawlkom sungih member zate kan tuah dingmi a si. Ngaingai tein ti le, pawlkom sungah lamṭang, pawlkom sungah milai ti vek kan nei ciamco tla ih a ngaingai tein ti le cu kha khal kha tisanak thotho si. Bangran thluh ding hi si, a ngaingai tein ti le cu. Ruangah hitawkah na innhnen kha nangmah na duhdawt vekin na duhdawt pei. Duhdawtnak hi a thupi tuk pawlkom ih hnaṭuannak ah, pawlkom ih cangvaihnak ah. Duhdawtnak a tel lo ahcun, duhdawtnak a um lo a si ahcun, kan tuah, kan ṭuanmi khal in mi nun a tham taktak lo. Hitiin Efesa bung 4 cang 15nak ah duhdawtnak thinlung thawn thudik sim uh a ti. Thudik, thuhmaan sim awk tla hi maw, nun sim awk tla hi duhdawtnak a tel lo ahcun huatawknak pungtertu a si. Asinain mi pakhat in duhdawtnak pumhlum thawn seherawknak le duhsakawknak taktak thawn a sim ahcun ṭongkam na zet a hmang a si hmanah, cu ṭongkam na zet phenah khan duhdawtnak a si ruangah mi nun tundinnak um a si. Thudik a si ko nain duhdawtnak tel lo ih mi pakhat hi tipup pau ih ṭong cu ziang si, ṭhenṭhek awknak, huatawknak le siatsuahnak si. Curuangah kan simnak lungput, kan sim dan lungput hi a thupi tuk lawmmam. Thinlung ih duhdawtnak thaw in kan va sim a si ahcun a dan hi a dang. Cule a mak zet. Mi pakhat hnen ih kan va ṭong suah tik khalah duhdawtnak ih suak a si maw, thinhengnak ih suak a si maw ti khi a rak dongsawngtu in thliar hran theih a si. Curuangah thudik kan sim hmanah hin kan duhdawtmi maw, kan fate hnenah maw, kan hnaṭuanpi hnenah thudik kan sim hmanah hin duhdawtnak thawi kan sim a ṭul. A cu lo ih kan thuneihnak suah tahratin kan power kan piah maw, a si lo len mi nautat vek maw, mi sete phah vek in thudik kan sim a si le, zawi nun hman a tuah ṭha lo. Mi kan va duhdawtnak kha thu kan va sim khalah duhdawtnak thawn a si ding. Rom bung 11 cang 10nak ah kan ṭuanpi a si lo len kanmah thawi pehpar awmi duhdawt ziangtluk a thupi. Mi pakhatkhat na duhdawt a si le amah hrang a ṭha lomi cu na tuah dah lo ding. Cumi in na ṭuanpi na duhdawt maw, na keh le vorhmi na duhdawt maw, a ṭulmi pawl na duhdawt maw, duhdawt lo timi kha midang hman ṭul lo, nangmah le nangmah na tau thei. Na ṭuanpi maw, na minungpi maw, na rualpi maw, mi pakhatkhat ih siatnak ding na tuah ahcun ka ka in ka lo duhdawt na ti kha le thuphan a si. Pathian ih cohlan tlak duhdawtnak si lo. Ziangah maw? Kanmah le kanmah kan duhdawt aw ih kan siatnak dingah zianghman kan tuah dah lo. Kan ke ah hling a um a si hmanah a rang thei bik in kan coih si. Kan taksa ah damlohnak pakhatkhat a um hmanah dam kan duh ih kan taksa cu kan duhdawt, a rang thei bik in sikhan ah kan piah aw si. Cuvekin mi pakhat kan va duhdawt le duhdawt lo kan thei awk theinak ding cu an hrang siatnak kan tuah maw, ṭhatlonak kan tuah maw ti hi si. Kan duhdawtmi cu an ṭhatlonak kan tuah cu rel lo, ṭhatlonak an par ih thleng ding khal kan siang lo si. Kan duhdawtmi hrang cu kan ei ai, kan in ai khal kan pe siang a si. Cumi kha nangmah le nangmah na duhdawt awk vekin na innhnen, na ṭuanpi, midang na duhdawt ding, na community pi kha, na fellowship member pi kha na duhdawt ding. A thupi tuk. Cumi duhdawt theinak khal kha nambat pakhatnak thawn a pehpar aw. Pathian ih duhdawtnak in na nun a lo khekkhuai thluh ih Pathian ih duhdawtnak nasa takin amah thawi nan pawlkom na tep lo ahcun minung dan in na zoh a si len, minung cu duhdawt kan har tuk si. Kan sekha tuk cu, duhrim kan kop lo cu, minung cu. A pakhatnak ah khan na nun a hnget lo a si le a pahnihnak hi tuah a har zetmi si, tuah theih lo tluk a si. Kanmah kan duhdawt awk vekin kan minungpi, kan ṭuanpi duhdawt cu ziangtluk a thupi ti si len, Piter kuat khatnak bung 4 cang 8nak ah duhdawtnak cun sualnak tampi a khuh. A mak tuk. A feng em emnak cu kan fale pawl, Pathian in fa in von pe ih kan von nei ih, voi hnih khat cu kan sunsak zetmi, thil ṭha mankhung zetmi tla an rak theithiam lo cu maw, kan phone lei tharmi ti vek tla hna hak ti cu an rak ti siat, ti dai vek an rak tlater. Cucu khawng man lai vek a rak si cu maw, khung ṭuiṭo cu. Poi hi kan ti lutuk ih, asinain kan thin a hong sa ih a ziang a sawt ih kan von thawi zik tikah hin kan thawi ruangah kan phone a ṭha nawn cuang lo ding ti kan thei. Kan duhdawtmi si ruangah khan kha an palhnak kha kan hmu ko nain kha duhdawtnak ruangah kan vaw siang lo, kan thawi siang lo. Cumi duhdawtnak cu si a thupi tuk, hnaṭuanpi lak khalah hin, innsungsang khalah a thupi tuk. Billy Graham tla cun, "Ka nupi ka duhdawt ding zat ih ka duhdawt thei lo caan ah, Bawipa, ka nupi duhdawt theinak in pe aw," tiah thlacam ṭheu. Kan ṭuanpi duhdawt har kan ti deuhmi ziangtik lai caan khal in khikkhak deuh ringring. A ziang ti kan ti um lo ih in hua deuh ringring tu vek tla rak um sisehla, anmah duhdawt thei ding tla in thlacam ding si, Pathian hnenah bawmnak dil ding si. Kannih cu khati si loin, mi hin in duhdawt sehla, in duhdawt hmaisa sehla, kei in ka duhdawt ve ding ti vek khi kan Khristian nun tampi a si, a linglet si. Cumi kha si loin kanmah in kan duhdawt ding ih, cuih kan duhdawtnak cun an nunnak ah hna a ṭuan ding sawn kha si. Duhdawtnak cun sualnak tampi a khuh si. Himi hi pawlkom ih kan ṭuanpi ah thupi tuk lawmmam. Na ṭuanpi na duhdawt ih hi Pathian thu vekin Nangmah na duhdawt ve, na ṭuanpi na duhdawt si ahhin cun na zuar meimei lo ding. Mi lakah na simsia phupphau lo ding. Na simsia siang lamlam lo ding. Cumi kha a thupi zetmi le a sang zetmi nun a si. A sang zetmi nun khal a si. Cule ziangti vekin lo le ziangtlukin kan ṭuanpi lo le kan minungpi kan duhdawt ding ti si len, Johan bung 13 cang 34 le 35 ah kan Bawipa Jesuh Khrih in dungthluntu pawl kha, "Keimah in nanmah ka lo duhdawt vekin nannih khal pakhat le pakhat duhdawt uh," a ti. Ziangti vekin maw? Dungthluntu pawl kha an duhdawt awk dan ding a sim dan cu, "Keimah in nanmah ka lo duhdawt vekin duhdaw aw ve uh," a ti. Asilen Jesuh in dungthluntu pawl a duhdawt kha an tlin tuk ruangah, an fel tuk ruangah a si, si lamlam hlah. Kan Bawipa Jesuh Khrih an phatsan thluh kan thei vekin Galilee tili ah an feh, Pathian tel lo cun va hlawhsam. Pathian kha an dungtun ih an sur an la sal ih an nun hlun an kir sal. Cu rori cu an rilrawng ding a ti ih Bawipa anmah a va bawm dingah a vai muthla ah an rak ruat betbet. An ei dingah ngate a rak rawhsak. An phu lo cing rori khan kan Bawipa in a duhdawt. Cumi cekci kha si pawlkom ih hnaṭuannak ah. Cuti in ti le ka duhdawt ding, ka hnen a ṭhat hmaisat le khon ka ṭha ve ding ti ve kha si lo. Kanmah rori kha a cang thei tawkin nanmah lamtal midang rem va zuam uh ti Ca Thianghlim ti vekin kan ṭuanpi, kan zumtupi midang kha Pathian duhdawtnak ih ruangah keimah rori khal hi ka famkim lo. Keimah rori khal miten umpi tawp ka si. Ka ziaza, ka nundan ah Pathian zaangfahnak ruangih nung, Bawipa ih ruangih cangvai, Bawipa ih ruangih damfang ka si ti hi, Bawipa ih nitin ngaidam copmi ka si ti hi von feng ahcun midang ngaidam theih lo timi a um lo rengreng. Cumi ciah cu si, keimah in nan tling lo cingin ka lo duhdawt bangin nannih khal in nan rualpi pawl kha an tling lo cingin duhdawt uh a ti. Cule a pehmi cu cutiin pakhat le pakhat nan duhdawt aw a si len mi hmuahhmuah in ka dungthluntu nan si kha an thei ding a ti. Pathian in minung khat le khat lungrual in duhdaw aw in kan hlawm aw, kan ṭuantlang, kan ngaidam aw, kan bawm aw, kan cakter aw, kan hlawm aw, cumi pawl kha zum lotu in an hmuh tikah, midang in an hmuh tikah a si, e khai tiah van ih Pathian an sunloih. Curuangah a pahnihnak hi kan zoh a si len minung le minung karlak ih kan nundan ding a si. A pakhatnak kha kan zoh a si len Pathian thawi kan karlak ih kan nundan ding a si. Himi pahnih hi kan nunnak hrangah Khristian zaten, Khristian fellowship pawlkom zate hrangah, zumtu zate hrangah himi a thupi bikmi a si. Pathian lam kan fel lawng a tawk lo. Pathian ih duhdawtmi minung thawi kan karlak khalah a fel a ṭul. Cumi dingah cun duhdawtnak kha a hrampi a si. Galatia bung 5 cang 9 ah cuih duhdawtnak cun midang ih sambaunak a hmuh tikah a zokziat mei lo ih, a nautat mei lo ih, a va bawm ih, a va tung ding ih, a va cakter a si. Cumi dingah a si Pathian leilung tlunah in thlah. Leilung tlunah Khristian pawl hi billionaire, millionaire si dingah Pathian in thlah lo. Inn ropi taktak ding leilung tlunah hin nun nuam zet ih um dingah Pathian in thlah lo. Khristian kan zate hin van khuapi ah khawvel mi pawl hruai lut ding ih Pathian in thlahmi si. Nan tuihsun ni ah Khristian tampi cu leilung tlun hi kan kumkhua hmun dingah ruat in, leilung tlunah hin kan thinlung kan ruat ih, leilung tlunah inn le lo ṭha len ding lawng kan ruat ih, kan van inn kha kan ngai nawn lo ih, Pathian in kawhnak mission khal kan thlauthla thluh si. Kan sual kan sir a ṭul si. Kan sual kan sir a ṭul si. Curuangah hi zawn ah hin thil ṭha ti hi ning hlah uh si. Kan daithlang lo a si ahcun a caan a kim tikah cun a ti, kan khawm ding a si. Midang parih thil ṭha na tuahmi, duhdawtnak ruangah Pathian hrangin na ṭuanmi hi mi in in lawm maw, in porh maw, credit kan ngah ding hi a ṭul lo reng. Pathian sunlawinak hrangah kan pe ding, Pathian sunlawinak kan tuar ding, Pathian sunlawinak hrangah kan nung ding. Kan u le nau pawl tundinnak hrangah kan hmang aw ding. Cumi ah Bawipa in a caan kim a ti tikah cun promotion timi hi Bawipa ih khaisannak hi a tlo bik. Politics ruang ih khaisan ti vek, sungkaw ṭan ruang khaisan ti a tlo dah lo. Khuitawk hmun le ram kan um khal len, dik zet ih Pathian kan rennak ah Bawipa ih khaisannak cu zohman ih namtlak theih a si lo. Cumi cu a thupi bikmi a si. Ruang ka thu ka run khaikhawm ding. Christian fellowship, Christian pawlkom, kawhhran a si maw? Pathian hmin hrang ih a bur ih umkhawm mipum rengreng in buaipi ding pahnih lawng kan nei. A pakhatnak ahcun in rundamtu le in kotu Pathian a si. Cui Pathian cu kan nunnak pumhlum kan buaipi ding ih nun kan thiam theinak dingah in pekmi a ṭongkam hi thungaithlak in kan zir ding ih hi kan theihmi hi midang kan sim sawng ding. Cumi cu a pakhatnak si. A pahnihnak ah ka piangthar zo pam ti a ngah lo. Ka thi a van ka kai tak a tawk ngah lo. Pathian kan duhdawtnak kha, kan minungpi kan duhdawtnak khalah a tling lomi ngaidamnak ah, a tlasammi tundinnak ah, midang riannak ah, Pathian duhdawtmi pawl riannak ah kan hmang tengteng ding a si. Leilung tlunah hin kan lian ciamco lo men ding a thupi lo. Asinain kumkhua hrangah vanah milian kan si ding kha thupi a si. Ka pumpak nunnak ah pawlkom siseh, zumtu pakhat in himi pahnih ciah hi hna kan nei. Hi hna sungah thungaithlak in serious zetin mi pakhat in Pathian duhnak ti ngur ngau in a von nei. Pathian rori a at si le Bible siar ruat in a sun a zan in Pathian thu a ci aw ih Pathian ih pekmi hna lawng a ṭuan ih a buaipi ih Pathian minung a rian a si ahhin cun a umnak pawlkom, a umnak fellowship, a umnak khuitawk khalah Pathian ram hrangah mi ṭhahnem santlai a si ding. Curuangah hna hnih lawng kan nei. A pakhatnak ah Pathian duhdawt, Pathian ih duhnak hawl. A pahnihnak ah cun Pathian ih duhdawtmi minung pawl duhdawt, tundin, cakter. Cumi cu kan dam sung ih Pathian in lei in thlahnak san tuihsun ni tiang kan nun san a si. Curuangah zumtu u le nau, Macau lam ihsin a rak thlirtu Pathian fale pawl tla, Pathian palai nan si thluh, nan company ah, nan pi lei hnenah, nan hnaṭuanpi hnenah Pathian in a lo thlah a si. Sumdawnnak ruangah, sumpai ruangah Macau kan thleng nan ti men thei a si lo. Pathian in tumtah nei in khatawk a lo ret a si. Ruangah leilung tlun a ziam rero mi ah hin nan thinlung ret lo in, kumkhua a hmunmi kan inn sawn, van lamah nan thinlung ret sawn in, nan thlennak kipah Pathian ram hrangah tleunak le cite vekin nan tleunak, nan alnak nan suah vivo ding kha hi hmun ihsin ka lo sawm duh a si. Pathian in a thu kan hlawm awkmi kan zate hrangah, a rak thlirtu zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Ka lungawi.